Сывлӑх сунатӑп, хаклӑ ентешсем! Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ, студире Елизавета Зайцева. Чӑваш Енре спорта аталантарас енӗпе пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Юлашки ҫулсенче 50 ытла спорт объекчӗ хута кайрӗ. Ӗнер вара республикӑра пурӑнакансемшӗн пысӑк парне пулчӗ. Хӑтлӑ та чаплӑ Чебоксары Арена пӑр керменӗ савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура уҫӑлчӗ. Шупашкар Арена пӑр керменӗ уҫӑлнӑ ҫӗрте хула хӑнисемпе кунта пурӑнакансем, спортсменсемпе ачасем пулчӗҫ. Спорт комплексӗ вырӑн юлмиччен тулнӑ, лавккасенче пӗр билет та юлман. Пӗтӗм Чӑваш Ен ҫыннисен савӑнӑҫне республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев, Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думин депутачӗ Алена Аршинова, Чӑваш Республикин спорт министрӗ Сергей Мельников, тӗнчипе паллӑ спортсменсем тата ытти сумлӑ хӑнасем пӗрле пайларӗҫ. Уяв программи питӗ анлӑ пулчӗ. Кунта килекенсем конькипе эрешлесе ярӑннине, хоккеистсене, эстрада ушкӑнӗсене, спортсменсен парадне курса киленчӗҫ. Алиса асамлӑх тӗнчинче пӑр ҫинчи шоу та пухӑннисен кӑмӑлне кайрӗ. Мероприятие пурӗ 500 ытла артистсемпе спортсменсем хутшӑнчӗҫ. Пысӑк та хӑтлӑ кермене 2011 ҫулта тума пуҫланӑ. Ҫӗнӗ спорт объекчӗ паянхи пурнӑҫ ыйтӑвӗсене туллин тивӗҫтерет. Мӗн кирли кунта веҫех пур. Тренировка ирттермелли каток, тренажер залӗ, ҫӑвӑнмалли пӳлӗмсем, кафе, конференц-зал, медицина центрӗ, хуҫалӑх пӳлӗмӗсем тата ытти те. Тӗп арена пӗр вӑхӑтрах пурӗ 7500 ҫын йышӑнма пултарать. Ҫитес вӑхӑтра кунта хоккейҫӑсем, шорт-трекҫӑсем, волейболистсемпе баскетболистсем ӑмӑртусене хатӗрленӗҫ. Малашне Шупашкар Арена тӗрлӗ йышши мероприятисем, чемпионатсем, уявсем йӗркелемелли центр пулса тӑрӗ. Пӑр керменне уҫма килнӗ хӑнасем тӗнче шайӗнче мӗнле майпа пысӑк ҫитӗнӳ тума пултарнине тата ытти кӑсӑклӑ япалана Шупашкарти шкул ачисене каласа пачӗҫ. Ҫакӑн пирки малалла тӗплӗнрех. Шупашкарти виҫҫӗмӗш шкулта вӗренекенсем Ирина Слуцкая спортсменкӑна тӗл пулма темиҫе кун маларах хатӗрленсе хунӑ. Акт залне тӗрлӗ тӗслӗ хӑмпӑсемпе, унӑн сӑнӳкерчӗкӗсемпе илемлӗ плакатсем те тунӑ. Икӗ хутчен тӗнче чемпионӗ пулнӑ Ирина Слуцкая каланӑ тӑрӑх, Кашни региона кайсан вӑл шкул ачисемпе тӗл пулса калаҫусем ирттерме тӑрӑшать. Ача чухнех вӑл конькипе эрешлесе ярӑнма пуҫланӑ, пысӑк ҫитӗнӳсем тунӑ. Спортпа туслӑ ҫын сывлӑхлӑ пулнине, дисциплинӑна ҫирӗп пӑхӑннине тепӗр хут ҫирӗплетрӗ вӑл. Ачасене спорта явӑҫтарас тесен вара хӑнӑхтарусене интереслӗрех, вӑйӑ мелӗпе ирттерме сӗнчӗ. Тӗлпулура ачасем тӗнче шайӗнче палӑрнӑ спортсменкӑна хӑйсене кӑсӑклантаракан ыйтусене пачӗҫ. Чемпионка шкулта лайӑх вӗреннӗ-и? Пӗрремӗш тренировкӑсенче хӑйне епле тытнӑ? Пысӑк ҫитӗнӳ тума мӗнле вӑй-хӑват ҫитернӗ тата вӑл вӗсене кама халаллать? Ирина Слуцкая кашни ыйтӑва туллин хуравларӗ. Ҫак шкулта вӗренекен ачасем паллӑ спортсменкӑпа тӗл пулма тахҫанах ӗмӗтленнӗ. Вӗсенчен чылайӑшӗ конькипе эрешлесе ярӑнма кӑмӑллать, кашни кун тренировкӑсене ҫӳрет. Тӗлпулу хыҫҫӑн ачасем пурте пӗрле асӑнмалӑх сӑн ӳкерӗнчӗҫ. Раҫҫей хоккей федерацийӗн президенчӗ Владислав Третьяк вара тӑваттӑмӗш лицейра вӗренекен ачасемпе тӗл пулчӗ. Паллӑ хоккеист хӑйӗн пӗрремӗш ҫитӗнӗвӗ пирки каласа пачӗ. Ун чухне вӗсем Канада ҫӗршывӗпе ӑмӑртса пӗрремӗш вырӑн ҫӗнсе илнӗ-мӗн. Улми йывӑҫҫинчен аякка ӳкмест теҫҫӗ халӑхра. Владислав Третьякӑн мӑнукӗ Максим та спортпа туслӑ. ЦСКА командӑшӑн вылять. Халӗ вӑл ҫамрӑксен хушшинче иртекен тӗнче чемпионатне хатӗрленет. Шкул ачисемпе Олимп чемпионки Елена Бережная та тӗл пулчӗ. Паллӑ спортсменка килнӗ куна халалласа 27-мӗш шкулта вӗренекенсем ҫӗнтерӳҫӗсен аллейинче йывӑҫ лартрӗҫ. Ырӑ пуҫарӑва спортсменка та хутшӑнчӗ. Вӗрентӳ тытӑмӗн пахалӑхне ӳстерес тӗллевпе республикӑра тӗрлӗ проектсем пурнӑҫа кӗреҫҫӗ. Вӗсенчен пӗри шкулсене автобуссемпе тивӗҫтересси. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев республикӑри шкулсене ҫӗнӗ транспорт уҫҫисем пачӗ. Савӑнӑҫлӑ лару-тӑрӑва шкул ачисем, вӗрентекенсем, сумлӑ хӑнасем хутшӑнчӗҫ. Тухса калаҫакансем хушшинче Раҫҫей Федерацийӗн хоккей президенчӗ Владислав Третьяк та пулчӗ. Пӗтӗмпе кӑҫал республикӑри шкулсене 17 автобус уйӑрса панӑ. Кашни транспортра ГЛОНАСС спутник навигациллӗ тытӑм пур. Вӗсем пурте хӑрушсӑрлӑх енчен паха та шанчӑклӑ. Паянхи кун тӗлне пирӗн республикӑра 300 ытла шкул автобусӗ чупать. Ҫулсеренех вӗсен шучӗ ӳссе пырать. Ҫак транспортпа 600 ытла маршрутпа 12 000 ытла шкул ачисене турттараҫҫӗ. Автобуссене ҫӗннисемпе те вӑхӑтрах улӑштарса тӑраҫҫӗ. 2015 ҫулта шкул автобусӗсене ҫӗнетес тӗллевпе хыснаран 27 миллион ытла тенкӗ уйӑрнӑ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Дмитрий Ковалев, Александр Петров. Олимп вӑййисен призерӗ, тӗнче тата Европа чемпионки Ирина Слуцкая тӑван радио эфирӗнче Чӑваш Республикинче пурӑнакансемпе тӳрӗ эфирта калаҫрӗ. Чӑваш Ен наци телерадиокомпанине хӑнана Ирина Слуцкая эфир пуҫланиччен 5 минут маларах килсе ҫитрӗ. Пӗр сехет ҫӑлтӑрпа программӑра Ирина хӑйӗн ҫинчен пӑр кермене уҫнӑ чухне иртекен шоу тата Раҫҫейри спорт аталанӑвӗ пирки каласа пачӗ. Ирина радио итлекенсем панӑ ыйтӑва та хуравларӗ. Эфир вӗҫленес умӗн паллӑ спортсменка республикӑра пурӑнакансене сывлӑх, юрату, телей, спортсменсене вара пысӑк ҫитӗнӳсем тума чӑтӑмлӑх тата ӑнӑҫу сунчӗ. Кӑҫал Чӑваш Енӗн тӗп хулинче виҫӗ ача сачӗ хута яма палӑртнӑ. Вӗсенчен пӗрне унчченхи ача сачӗ пулнӑ ҫурта тавӑрса юсӗҫ. Тепӗр иккӗшне вара ҫӗнӗрен хӑпартма пуҫланӑ. Строительство ӗҫӗсем епле пынипе Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн председателӗ Иван Моторин паллашрӗ. Финн лапамӗнче 220, Волжский 300 микрорайонта 170 ытла, каҫхи шкул ҫуртӗнче 185 вырӑнлӑх ача-пӑча садне уҫма палӑртнӑ. Премьер-министр каланӑ тӑрӑх, пур объекта та укҫа-тенкӗпе тивӗҫтернӗ. Кашни строительство компанийӗпе пӗр вӑхӑтрах килӗшӳ ҫирӗплетсе ӗҫ пуҫарнӑ. Иван Моторин кашни объекта пӑхса тухса ҫитменлӗхсене палӑртрӗ. Волжский 3 микрорайонти ӗҫ тапхӑрӗ графикпа килӗшӳллӗн пырать пулсан, финн лапамӗ ку енӗпе юлса пырать. Ҫавӑнпа та унӑн икӗ уйӑхра ӗҫе йӗркелесе ҫитермелле. Йывӑр объектсенчен пӗри каҫхи шкул зданийӗ шутланса тӑрать. Ӑна «Союзстройинвест» компани ҫӗклет. Строительство организацийӗн директорӗ Эдуард Резяпов палӑртнӑ тӑрӑх, вӗсен умӗнче кашни кунах документаципе реконструкци ыйтӑвӗсем сиксе тухаҫҫӗ. Ҫапах та компани юсав ӗҫӗсене вӑхӑтра пурнӑҫлать. Республика кӑларӑм валли Нина Куропаткина, Юлия Важенина. Республика бюджетӗнчен кашни ҫулах социаллӑ тытӑм валли чылай укҫа-тенкӗ уйӑраҫҫӗ. Ҫавна май налукран пуҫтарнӑ нухрат пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Раҫҫейри эрех кӑларакан заводсенче пур ҫӗрте те ӗҫ калӑпӑшне чакарнӑ. Ҫавна май бюджета кӗрекен налук самай чакӗ. Юлашки ҫулсенче республикӑри спирт завочӗсем шар кураҫҫӗ. Кӑҫал Шупашкарти спирт завочӗ миллион ытла декалитр туса кӑларакан продукци шутне виҫӗ хут чакарнӑ. Раҫҫей эрех промышленноҫӗн пӗрлешӗвӗ кӑҫал Етӗрнери спирт заводӗнче контрафактлӑ продукцие ӗҫе ямалли предприяти уҫма палӑртнӑ. Завод ҫӗнӗрен чӗрӗлни халӑха ӗҫ вырӑнӗсемпе тивӗҫтерме май парӗ. Экономикӑпа суту-илӳ, промышленноҫ аталанӑвӗн министрӗ Владимир Аврелькин ҫулталӑк вӗҫнелле завода хута ямалли ҫинчен пӗлтерчӗ. Полицейскисем Шупашкарта ҫамрӑк мӑшӑра тытса чарнӑ. Вӗсем тара илнӗ хваттерте спайс хутӑшне упранӑ. Шырав ӗҫӗсем вӑхӑтӗнче полици ӗҫченӗсем сывлӑха сиен кӳрекен 600 грамм хутӑш тупнӑ. Ҫамрӑксем каланӑ тӑрӑх, вӗсем Чӑваш Ене пӑхӑнман патшалӑхсен пӗрлешӗвӗнчен укҫа-тенкӗ тума килнӗ. Унсӑр пуҫне оперативниксем хваттерте 5000 доза хатӗрлемелли сиенлӗ хутӑш тупса палӑртнӑ. Хальлӗхе йӗрке хуралҫисем Ҫамрӑксен тӗлӗшпе уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Нумаях пулмасть полици уйрӑм отрячӗ Ҫурҫӗр Кавказран командировкӑран таврӑнчӗ. Ушкӑна республикӑн шалти ӗҫсен министерствин офицерӗсемпе тӗрлӗ подразделени ӗҫченӗсем хутшӑннӑ. Полицейскисене ертӳҫӗсемпе ӗҫтешӗсем, тӑванӗсем кӗтсе илчӗҫ. Чечняран тӑван тӑрӑха ҫити отряда Чӑваш Республикин шалти ӗҫсен министрӗн ҫумӗ Олег Яковлев полковник ертсе пычӗ. Йӗрке хуралҫисем Ултӑ уйӑх тӑршшӗпе вырӑнти полицейскисене хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтернӗ тата йӗрке тытса пыма пулӑшнӑ. Чӑваш Республикин полицин пӗрлешӳллӗ отрячӗн командирӗ Станислав Никифоров пӗлтернӗ тӑрӑх, мероприятисем пынӑ вӑхӑтра нимӗнле синкерлӗ пулӑм та сиксе тухман. Арҫынсемпе пӗрлех икӗ хӗрарӑм службӑра тӑчӗҫ. Ӗҫре ҫитӗнӳсем тунӑ вунтӑватӑ ҫынна Хисеп хучӗсемпе, пилӗк полицейские вара Чечня Республикин Шалти ӗҫсен министерствин Тав хучӗсемпе чысларӗҫ. Таврӑннисем вырӑнне вӗсен ӗҫтешӗсем тӳрех ҫула тухрӗҫ. Вӗсен ултӑ уйӑх Чечняра службӑра тӑма тивӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара Елизавета Зайцева сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.